Umaya man, kabagi siya nang. Nay, kabagis karya, si kamot gayam. Umayak ag bakasyon, kabagis. Ay katun mala, sumrag ka. Agyaman na, kabagis, ay na. Umayak man, ag-relax dito yung balayaw. Masurunak iji lugar tayaw. Adaw ti kalabang ko ijay. Apay manan aya. Masurunak kadagiti na apal at tao. Padaksindak pa yan. Gapo iti apal da kanya. Nagalas ti aramid dagiti at tao. Di lang amin agmarmarites ti amudang aramidan. Imbis ajay la kumabiyag da ti pakibiyangan da. Sa amay tatila pakibiyangan da. Anya, asino da aya? Hay, basta amin da. Awan pa'y limpyo itan iti lugar tayaw. Pasig da aminan aman nakibiyang. Iso adito yak mampay labalayaw ka ba guys? Ay katuan awan problema iti day ta ka ba guys? Mapanakaon, siya dang bakit. Inak agpasadan. Okay, tutoy. Aganad ka. Tay kiss ko ngay. Wala. Ay, makauray ka kaday. Adamon at talaga goodbye kiss mo kanya kahit mwah! Nga. Masapa ka nga agawid Wayne! Ay, anyat kaya't mo pa sa lubaw. Sumay, fishball, siopaw, window kikyam. Kumpurmikan kan lakay. Kaya't ko amin. Basta masapa ka nga agawid. Tasapa agluto iti pangrabyan tayo. Sige nga raw. Mapanakaon. Bye-bye! Napanan ni bayaw ka ba guys? Wen, napan man nagpasadan Nalailo mo ni bayaw king kanya. Manang siya na. At dapay pakiskis na no pumanaw. Ay, wen ka ba guys? Uray no sumangput dayjay. Ang kanaklat ta. Nagkasat kamiten ka ba guys? Nakatumpong ka itinasingpet kan nalailo nga asawa. Day tamet ti pagyamyamana. Tasana nagbalbaliw ni tutoy kanya ka ba guys? Iso na laang ta, awan anak yaw ka ba guys? Sayang, di na maiwaras ti kinataer na. Ay, wan nga rod ang ayos lata. Naragsak kami lata, mait nga oray saan kami anaparaburan iti anak. Sa bagay makidi Ngayon, kasyanaw, no ada mapututan na sa balay, manang. Agungot ka kaday. Ay, wan tapaak ang mga nusinaak pa yan, karya. Manang, aday bagak maipapan kinibayaw tutoy. Ngam di mo ibagbaga asyak tinang ibagaking ka Anya dayta, kun naggapuam aya. Naggapuak iji plaza, napanak iji paradaan, kaada nakitak manang. Nakitam nga. Ni bayaw tutoy, ada kadwa na babae nga agmirmirinda iji jeep na. Anyat meriendada. Baseball kan kikiam. Anya, pasahiros na siguro Imposible ay. Apay nga ron nga may sa abaso di inumanda palameg. Agkabaso da. Anya? Ay na, paliiwom di asawa manang. Ang mga no agin lalailo laking ka. Tapno saan amadlaw ti madingar aramiden na. Ngamnay, ulitak. Di mo ibagbaga asyak tinang ipulong king ka Nga uray anya ti magpaspasamak. Sigay ka ba guys? Di ka madanagan. Sigay, tapalot po tagtuman ti asawa. Anya chicks ngay bagbagambet. Aya, adaya chicks ka. Hinuawan. Asino nga raw di kadwam amang mangan iti fishball kan kikiam ije paradaan. Fishball kan kikiam? Ay ni si Bastiana dayjay. Naggindan kami lagi matang iti merienda may. Kaputa agarbes. Imunag kami ijay-jay. Kinsan mitlada kami, tiada ijay-jay. Ado kami. Naira nalaan nagabay kami. Wala, ngam apay amay may sa abasaw, ti pagin inuman nyo iti palamay. Anya amay sa... Ay, daytan ti palso adamag. Isulang ti minom iti palamig.
Jak imbin inom. Jayag paisaw ti bagam. Kagpaisom ti bagbagak. Sino ay tinagipulong kan kay tinayta? Basta, jak kayat nga ibagato toy. Palso dayta nga ipulong daken ka. Kasday ti rumbeng manang siya na. Si taem di asawam. Kung uray ka sa no ti panang pilit naking ka. No asino ti agipulpulong. Di mo ibagbaga. Tapno agidano naktumanon king ka ah. Ay, maditirik nak itinaamwak karya. Ha? Saan nga agar arami daya si Bastiana? Tano ang kamkamalay balik tadak jay ulo na. Ah, nakaro ka magaya mga agimon manang. Ay, wala. Ha? Numaaktuak nga bababae. Ang piyang-piyang ti langit kandaga. Ang gulo Maiturid mo nga ta nga sinaan ni Bayaw, no bilang laang manang. Ay, katun na. Papanawag dito'y balay. Aw, talaga? Wan, iso asaan nga agar arami daya tutoy. Tadyak kayak ti malukluk. Agkapi ka, Bayaw? Dayan na pudot na danaw, ipag. Kaada nagluto Taamok akas tuy nga oras ti panagkapkapim iti malam. Ay, sige tamang timpla akban garaw. Saan ang sakon, Bayaw? Anya timplam aya. Sweet, very sweet, wino medyo sweet laang, Bayaw. Ay, not so sweet. Okay, napait, wino medyo napait. Ay, medyo napait. Bayaw, pakikugkod mo man to'y kanawan alegs ko. Saan pa'y ngamin ana magaan to'y cutics ko ka? Diyak pa'y mabalin nga ikudkod to'y imak ta madadaal ti manicure ko. Ha? Ay na nagkatul, alan abayaw. Pakikudkod, please. Sa Ay, dino na. dito'y abanda. Dito'y bayaw, dito'y. Mabit lang ala at ti sagaysay. Tayo suti pang kudkud ka. Daytoy. Dayta, nakudkudan ay. Gatanga mo to'y do abalkot adaing ko tatatutoy. Wano gulpyum to'y liman. Ay, saan? Aduunay. Husto dayta dua, Olivia. Sige nga rod tata. Matoy ti bayad ka. Keep the change. Ay na, thank you tata. Umay kay tumanin lakwan ha. No problem. Basta si ka, Olivia. Hay, si kaya babae. Ada pa naggustong kinibayaw ko atutulan niya. Ha? Ala, anya ka din day tang ibagbagam nana. Agindidi ka pailaan. Nakadkadlaw mo ag-crush ka kinibayaw ka. Abay, awan asawam. Ha? No awan asawam, saan anibayaw ko ti pagdiskitaram. Agbain ka kumamot Adda di kapsat kong asawa na. Nagado di dati pagpaarumam. Di pa'y bayaw kumait. Ay, sige, labsan ka pa'y nana. Jak amo dagitang ibagbagam. Ay sus manang. At ipaam di asawam, itikas di nga aramidin na. Agasaw, makigingin nantil iti dayjay nga Olivia. Ha? Aglablaba ka ngamin itay, so adi mo nakita. Nakadkadlaw nga kursunada ni Olivia ya asawam. Kumanataw ang makisarsarita kin ni Bayaw. Kin ni Bayaw mait, kay kaya na. Ay, masurunak ang makakikita. Anya? Kin agasam dayta. Saanan nga inala ni Bayaw ti suklina kin ni Olivia. Anya nga iti kayat asawon dayta. Nagdakkel sapay ti suklina. Impadawat na laang iti dayjay nga Olivia. Anya pa iti naramid da. Nagginggin ng tilda nga raod. Ngamnay, no si taam ni Bayaw, di mo ibagbaga asyak tinangipulong king ka nga uray anyat mapaspasamak, Wan kabagays. Liklikam man ti makiginnantil ka dagiti babae tutoy. Kagurgurak ti kasta. Da,
Kinusanak mo't makigingkinan dahil. Di ko nam, jak nakita ti istalyo ang nagsarita kin ni Olivia itay. Na- Mayak ti kinatawa ya. Na, pati katawa, dati say. Kanya kumano ang kinatawa ka, may. Kaya normal mo ilat katawa, may. Kaya saan kami mo't nagginante. Ay, basta liklikam ti makisarita iti dayjay nga Olivia. Ah. Tanakad-kadlaw nga da pa nagkurso na danakin ka. Ay, pagan ano na kumami dayjay nga, kaya ka. Di katawanan na ati kurso na dahil na. Sana siya. Basta ramidom ti bagbaga. Ah. Liklikam ni Olivia. Period. Naimbag nga oras yaw, nana. Adda da tatatutay, kinana siya nang. Awanda, apay aya. Ay, adda ko may bagamay. Ayat ibagayaw, tasyak to ti mang ibaga. Alaan mi kumaidaan ninong, kuninang minto nagkasar kami. Sige, tay ibagak to. Ay, iso na lang, tanalipata mo, tantay full ni nana siya nang. Ay kwa, karidati usto anagan ni manang ko. Ay, kastaya. Wen, karidad. Sige, tay isurat ko ti si bubukil anagan ni kabagis ko. Kastamit tin ni bayaw ko. Ngam tay apelyido ni kabagis ko, idi balasang ti kabil ko Tay supay lat us-usaran na. Ha? Saan ka nagkasar ka ni Tata Tutoy, aya? Saan? Ay, jak mo gayam. Basta di namot us-usaran ti apelyido nila kay na. Ay, sige nga rin na. Tapno maisurat minute invitation card. Sa kami tog sublimanan. Tapno maibagami kadakwada iti personal. Sige, tay isurat ka. Uray di kay to agsublain. Tay bagak to kadakwadan, baraw. Ay, alaman nga raw. Tama nga no, makumikom kaminton iti masungad nga laldaw. Mala, agyamang kami na na. Bayaw, agninong kakano inton kasarda duminay. Ay, saklaan. Duwata, bayaw. Anya. Datamat ti pinagpartner da. Ha? Manang, bumulodak man iti badom. Takurang matay bado abinalon kong. Nukasta, saan ka pa'y nga agaway, karya? Saan pa'y manang? Dituyak pa'y laeng. Tapno matulungan ka kadagiti trabahom dito'y balayaw. Ay na, awan pang swildukin ka kabagays. Ay na, saan a problema dayta? Jak maagdaw-dawat iti swildoking ka. Basta kaya't kulat ti tumulong. Tinapatag, manganak iti 3 times a day. Mayatin dayta. Alakit, si kati makaamaw kabagays. Sigay, ipadawat kong dagiti daduma akawaskaw. Jak metlaos usaranen dagichay. Ay, agyaman manang. Kanuan gayam, adda napintas abistidam. Tay mabalin apang ninang kuma. Apay aya, pangusaram kabagays. Kwa, agninang ngaruk kanu. Siyak mati partner dakin ni bayaw nga agi-sponsor iti kasar. Kastaya. Madamat kindi tay extra abistida. Naminsan ko lang nga inusar. Ngam napintas day chay. Ino kasta, di ka umay di kasaran, bakay? Saan, tasaan mo't asyak team partner daken ka nga agi-sponsor. Mas dawak mo ngarod ka dagi di ngagkasar. Di mo kabagis mo team partner na kanya. Ala, mapan kailat. Masaduta ka mapan. Jak ko mamapan. Hanggang kababain bait. Mapanaklatan Agawid akbit laeng apaman amalpas ti kasar, bakay? Pare Tutoy, ay nakumusta? Ay, pare Juliana. Si kadaytan. Ay na, bimbintas kin imubing ka. Ay na, thank you. Nauray magsika, timar kamat. Ay, kapinanong tagkasar. Kaanakak ti babae. Ay, kastaya. Ay na, nabayagan dito nagkikita. Ay, agtugaw tamampay dito tagin niliw ta kumaray. Agistorya tamampay. Uray ta nalpasin ti kasar. Sige, kumpare. Ay na, kat ni kumari siya nangay, kumusta?
Ay kinasayang mitlata, maray. At day je balay. Ay na, kaili ko mata na makita kan makainistorya ni Marisyanan. Ay nakabagays, ni bayaw tutaw ada chicks na isi kasaran. Asinaw. Ay najak am-amaw, ngam napintas abakat daygay, naglailo da nga istorya, agin in napirdapay, kan pasaray sipatan di babae ti abaga ni bayaw. Anya. Dahiti man kita am tiladawan da, nakatalikod da, ta itilikodan ti nagpitsura. Ha? Asino nga'y dayta babae? Chicks na nga raw, no idinalpas ti kasar, isuda ka na yun nanti nagsarsarita. Intugaw da iti may sasulay, nagbayag ti pa nagsarsarita da, ako namlan na iliwan da iti tunggal maysa. Anya. Malagrubat ka, taing karautan ida kabagays. Maditikas di nga aramid di asawam, laklakayan at chikbaw. Jakmet kayat arugitan na ti ulom Ay, urayak ang makasangpag, takasaritak to dito'y balay. Mabainak ang mapanichay. May mayat musungatom ida adwa, agruam da. Maditikas di nga aramidin da. Ay, apaw. Sige. Kuyugan nak nga raw kabagays. Dagijay dan ni kabagays, kita manay. Dudwa da ijay suling agsarsarita. Tayman. Sige manang, sungatan. Ipungot mo ti babae. Agsagana ka si kaabakal, maipungot ka itan. Aga-agaw ka iti asawa. Balang kantis kayong agpapada. Ay, kumari Uliana! Naglukaw. Maging narakop da mutan. Anya mutan. Kunaklano aggubal dan. Ay, pagamamu da magayan. Makapasurumot ti kastoy. Agawi da man langal. Papanam karya. Agawi da kun iji lugar tayo wanang. Nauma akon nga agbakbakasyon. Apay, adda di mo nagustuhan kada kamay kabagays. Awan, mailiw ako ni balay. Kaya't kunti agawid kabagays. Agyaman na kadagiti impakpakan nyo kanya. Sige, di akong agpakada kinibayaw. Pakibagam tulatan manang. Sige, mapanakaw. Aplunak manang biyanang, nagkurso na daak kinibayaw ko. Iso akas jay ti inararamid ko. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, na may risko matlaang tibidut ko, katjak amo no nadlaw da kabagis ko ti amen. Nakarik na akitibain iso api manawak. Nagawid ak na road, katya ko nagsubli iti balay da kabagis ko. Kat ita, numalagip ko tinapalabas, mababainak iti bagik, ta saan na may parbang dagidi ngay nararamid ko. Alakastan, ti pagayam mo, karya. Please like, share, and subscribe. Thank you.